Kardom, Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arju pon iktha. West Karbi Anglong District adui ahoi mate Nagaon District adui ahoi aphuthak pini niphai kethom Jakhongpo achiklo ningkan 2026 arni tongsekot pen MLA Bhompur Constituency Shri Jitu Goswami Baithalangso Langpi adolong an nangkahumri kevang. Lasonsi pini Baithalangso along Bhompur Constituency MLA Shri Jitu Goswami lapen ari asangho atum pen mate Administration Kampur Circle Officer atum pen chelangsi pini pen ke Langpi adolong pu aphar ke Nagaon District lapen hapu aphar ke West Karbi Anglong pusi vaidak pen MLA Bhompur Constituency Shri Jitu Goswami pen pachini pon. Anparta me pu Karbi Anglong akethe kiding atum mate MLA, EM, MAC lapen hamphang asong do-an atum ta chetongdun vangve pusi chinidun. Seta Nagaon District pen ke MLA Shri Jitu Goswami ke aning hang alingsi kejong pon asonsi mandet. Vothatlangso pen Bhaskar Rongpi report, Karbi Anglong News Channel. এটা সমস্যা ব্ৰিজত আছো, ব্ৰিজত। নগাঁও জিলা আৰু কাৰ্বি আংলং জিলাৰ মাজত ৰাইজে মোক সদায় কৈ থাকে, এইটো এটা বহুদিনীয়া সমস্যা আছিলে যে ইয়াৰ সীমাটো কোনটো। কাৰণ নগাঁও, কামপুৰ ৰাজহ চক্ৰৰ আণ্ডাৰত আমাৰ নগাঁৱৰ সীমা, বৰপানী নদীখন আধা নগাঁৱত আৰু আধা কাৰ্বি আংলঙত। বৰপানী নদীৰ সীমাৰ ইটো চাইডে। এতিয়া বহুতে unofficially forest department Karbi আংলঙে বহুতে ক্লেইম কৰে যে এই সীমাটো। সেইকাৰণে আজি মই নিজে চৰজমিন তদন্ত কৰিবৰ কাৰণে forest department, circle office, DC office, গোটেই পুলিচ প্ৰশাসন, লোকেল গাঁওবুঢ়া সকলোকে লৈ ইয়াত মই আজি নিজে নিৰীক্ষণ কৰিলোঁ। আৰু আজিয়ে মই উপায়ুক্ত মহোদয়ক, নগাঁও জিলা উপায়ুক্ত মহোদয়ক ক'ম, কাৰ্বি আংলং জিলাৰ DCৰ লগত কথা পাতি এই সীমাটো আজিৰ ভিতৰত, এসপ্তাহৰ ভিতৰত সীমাটো আমি নিৰ্ধাৰণ কৰি দিব লাগিব। কাৰণ পট্টা নগাঁও জিলাৰ যে ডিষ্ট্ৰিক্টৰ পৰা পট্টা আছে, গাঁওবুঢ়া আমাৰ ইয়াত, চাৰ্কুল অফিচ ইয়াত, আৰু বেলেগ এখন ডিষ্ট্ৰিক্ট ইয়াত অকুপাই কৰিলেতো নহ'ব। সেইকাৰণে এই সীমা সমস্যাটো বহুদিনীয়া সীমা সমস্যা, অতি সোনকালে এইটো মই মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াৰ লগত কথা পাতি এইটো সমস্যা সমাধান কৰিম। Thank you. Koilamati Ingti arong arat atum kacheleng atovar kasiksak pik ajok akehai Vinson Ronghang amethang akhi chepakonsi rong kacheleng atovar kaselam pipon. Lakha 25 Nilip constituency arlo Koilamati ahavar Ingti arong arat atum pen kaningje pon ateng ke kedamtang ahut MLA Dr. Numal Momin lapen Nilip MAC Pavitra Rongpi alanglitum banghini sitame nanghumrilo. Tebon sita alanglitum alamchak chetengne pondet ason pusi nelitum angno nangningjedun. Tebon sita akehai Vinson Ronghang alangli thang kalidet sitame amena akhi chepakonsi nelitum Ingti arong arat aphan kanghon kangjinso kedo ajok nelitum Ingti arong arat atum pen ning aklong pen akero piponlo. Lapen non kevangji MAC aticket sitame akehai Vinson Ronghang aphan le nangpipi pu asonte mesenji. Lapen ansose Nilip arat akeduk kesung rap pon thekji pusi Ingti arong arat atum pen klardak alamthe pen nangpachinidun. Lasi angton pen alamthe hadak arat atum pen le archupon sinang. Nilip Chokihola pen Arvan Teron nangkelo abirta, Karbi Anglong News Channel. Ingti arong along ningkan kan pen nelitum akar-i la rong itum kedam kevang tovar aphan kememe pen jong nelitum rat atum kesung penang an kechak nanglo. ASDC akai ta dam-etlo, Congress akai ta dam-etlo, non BJP sorkar kevang ahut nung kachinghon sar Vin Ronghang alangli kanghon pen nelitum arong along nanghumrisi nelitum aphan tovar kememe, tovar kechelat keduk kesung nangthek anglongsi alangli kangjinso pen pini nelitum aphan la tovar kemesen puji aphan nelitum aphan la arlong nelitum aphan la nangkeklempi lapen nangkethokpi apot neli choro parpiklo. Si lapuson kanghon amonit lapen a-leadership ke ilitum Nilip along nang-o lang, lapuson a-leadership kedo bonta lapuson akanghon lapen rat atum aphan lapuson asai keme keklempi a-leadership ke neli alangliphansi pini neli theklong chenglo pusi neli mathalo, lapen neli alangliphan choro parpiklo. Pini nelitum akang-it la tovar komantu pen nelitum kehanghe lapen kachiningrire lapu kali, arleng athe atum aphanta, sar Pobitro Rongpi mamata phongni aphong ladak nelitum along vanglo, MLA ta vanglo, bonta nelitum akeduk kesung alam abangke alanglitum tengne pondet asonsi nelitum la kedamtang aningkan an tame tovar kachelat abangke nelitum sungpik hayanglo, osomar atum lo kacharli, heloving, kedam kevang la langthe langpleng kado, si lahei along an keduk kesung si nelitum la tovar abangke nelitum chetong nanglo. Si pini nelitum aphan lapuson nangkeklempi ke neli choro parpiklo, lasi ansose nelitum labangso tovar ke jasemet ke la dolong ta nelitum akenangsot atheke la karbar lo pulo tangte la langthe lote pon phak titi, lasi ningkan isi along nelitum la batai hini batai kethom aphong nelitum rong pen rat thurpaksi nelitum aphong aphong ta klem nangver ningkan vang ta. Si la chief la singriver lapu chot kali, mo kevangji aningkan angbong ba mo kevangji arni ke nelitum aphan mesen adolong sitame nangpipo pusi neli ningthe pen neli lamthe tame ingtonkoklo. Kardom. To, pini tarik 3 arni ladak Joyram Ingti Rong atovar ke ajak dinghui pen rat atum akesung tame pini itum kachinghon town chairman Vinson Ronghang abang nangrapsi nelitum kadokave ta ning aronglo. Lasi nelitum rat pen kaningje kangtung lalo kipu kangtung. Lasi lason kanghon kethe abangphu aphan non kevangji sitame Team Karbi Anglong atum tame nangvaipi asonte pusi nelitum ta ning mathalo. Lasi alangli kedamtang an sitame rat aphan kerap arjulongbom. Lasi tame nelitum laso karjulong pen alangliphan nelitum humri damlo, laso humri pen alangli ta vangsi atovar nanglanglo, nanglang pen pini arni alangli kelang pen akam chepachun apot alangliphan akero pilo. Lasi non kevangji sitame Team Karbi Anglong hoi aphan ta kachiningri lahenlo. Lason rat aphan kanghon thek abangphu le nelitum aphan nangvaipi asonte pusi neli hoi pen sitame lamthe paklanglo. Lan alangli dak Team Karbi Anglong along pusitame, rong pusitame thang arpu kethe pusitame ave, te boiphe sitame alangli jongjong pen tame nangkerap thek apot alangliphan akero pilo. Non het jong social media along kachethang phlup inut arta kave animsopi aphan ketheng kechok ajok pini raikom asaikhi atum arideng kachingnang. Lapen lapu puthot non areng ahu keso animsopi ahem asor atum pen pherangke athengno lamthe kachepaklangpon alamthe angton pen arjupon-ik sinang. Diphu pen nangkelo abirta Rialson Hanse report, Karbi Anglong News Channel. Pi bale nangteng pirelo. Abang kan neli ta inso tu ba bang juilo. Ini nangli sopi, kopi atum si ketheng. Ini. Ala ketheng atum dak dolo. Neli ta men mang ene thekdedetlo. Theng ra pulo video pine theklonglo chevanglo. Lai kopi athe si nangli sopi an ketheng, pale ne latum ketheng. Kopi athe ne osomar pa jitang jitang ne kede. Kopi apot ne nangthengji chinine kok latum ta. Anke latum ma jitang atum na guardian na chelongle, pa-proof chelongle kede jalo. Ketheng abang ta. Anke non neli ma jata ingsai thekthedetlo pusi daksi pusi dodo na re hon na re cholo. Anke non ke nangli non dak thana along ke kopilo lamhoi nangkipi aphansi bang? Oh, lalo lamhoi nangpilo mane lake nangsai pineng pu lam abang lo. So ketheng ta lidong la duk dong lo, ingsai neng pu lam lo. Non la nangli hem osopi abang ke di areng sodak lo, areng sodak lo. Rat angno sandi si therak meme son mel mati. Oh, dolo. Lasi non nanglitum kopilo kenang kente, kopilo kehang? Kopilo kenang kente nelitum ke laso semang ketheng apot. Latum mana pa phone nangpo pusi kechiningrilo rat ta. Te non nangli sopi non keso ason do ma? Keso lo non abang ha doctor alongsi dolo, doctor treatment bomlo non. Oh, mane ahir ingtang ulo ma keso? Ahir ingtang ulo, injur ulo. Atumi ta gari pen sulok repirlo. Anke atumi pen ta Diphu arting pusi angtong lo. Ati pusi theng relo mati. Diphu arting lo pusi chethan lo, so Diphu arting lok lo pulo. Lasi hala brain along ko pipine koson son ne lake bang doctor si chini pa ili chinidedetlo he. Lasi nangjai pideng pusi neli ke dak thana kevanglo. Kechok kechokche abang ke nanglitum lo pulo, police atum anta pulo, ingsai noi pulo. Along non lapen public along ta alam abang dikar dakpo. Athe neli bong ta non dak involve un detlo. Lasi non mo pen baideo kaningje tam alam sonsi ahoklo. Lasi la non abang ke laso case abang ke kadokave chinipetlo pusi non abang ke vangthu an abang ke la child labour atum anta la under age pen ason keklem pute itum parents atum, guardian atum ta lapen rat public atum tame lason abang ke hem isi along pu ketheng lapen chok kedai lasi non amat ke song dokok, case ta do, aja song ta do-et apotsi non abang ke la child welfare atum aphan le report pi ason ta chok ba thana pu same chok tame non abang lason keklem abang ke lake chok kedalo. Lasi non ephrang ta kevangji ta do-olang apotsi lason abang ke rong lapen public ma ta chiningrilo, lason alam abang alam thibang udah tangpo. Lasi non an abang ke non thana si dolo, lasi amen abang ke ningdetpo, lasi non kadokave anta alam abang ke dikar-etlo apotsi non dak aina pen alo order ting dokoklo apotsi non abang kadokave ta media along ta paklang ponlo, lasi non abang ke neli hem neli bong ta chok si dolo apotsi non abang ke media lapen public atum ta chini ponlo, diya pon ingdan an henlo. Nangtum chepaduk pen dak kedamtang tarik 29 arni itum social media achatai along kirik phrok pen ka-viral mate pachethang phlup osomar arta ave osomar aphan ketheng kechok. Laso video kachethang phlup pen ajoksi nelitum tame labangso social media achatai along ketheklong pen kosonsi klem un-nangji ma pu pachepatirpi ponsi itum Karbi Anglong Women Justice Forum lapen dak kaprek kaprek asong do, Film Society, KCS, lapen prekjam prekjam atum abang ke cherapdunlo, lapen ladak a-family atum ta dolo, ketheng kechok a-family atum ta dolo, bang hala areng keso a-family atum ta non nelitum dorapetlo, lasi pini abang ke ni, an nithom kechoklo. Tarik 29 ajo alam kevang dolo. Pen tarik 30 pen pini an abang ke kiri hala amonit atum abang kedo prekjam amatsi penang an amonit do osomar arta kave saide hala kechoklem vek atum ta la video tuli tangho kapa-viral tangho lahai atum ta lapen hala areng keso osomar atum ta arta kave saide lang. Lapen hala ketheng kechok atum ta adhek atum abang ke arta kave lang, adhek atum abang ke sarpimar lo, penang dotang lasonlo. Setame laso alam along abang ke nelitum kadokave inut inut pen statement ensi lapen hala areng keso vek a-guardian atum pen mate apei atum pen abang ke thana along itum ha lamhoi pidetlo. Lamhoi kipi ateng pensi police atum tame nangcherapdunlo, alangtum ha ri turuklo, ri kuruk pen atumi pen to dap an abang ke longjaplo kadokave aphanta. Laso ateng pensi pini abang ke kadokave aphanta statement enlo, mo apor ateng lote atum case number ta longji. Non amat abang ke lapulo, osomar atum aphan abang ke non child hala arta avedet alam si juvenile court, CWC atum aphansi pilo. Lapen ke non aketheng kechok arta do muchot atum aphan abang ke non dak thana si statement enbomlo. Lasi nelitum puji abang ke non abang ke lahai social media itum keme do kapachethang nangji lapen kaheno do, kisuman akaheno bostu ke itum pavir nangji. Lapen non lahai keklem ke arta kave osomar saide. Lasi api apo atum abang chelangdun pame nangji. Jate ne osomar kopilo keklem kedo kedam hala abang ke langdun chari akenangsot. Lapen hala ketheng kechok arat atum sitame, halatum sitame matha nangji. Halatum osomar, halaso osomar jongsi kechokche do pulote api apo atum aphan aphrangsi inform pi nangji, pachini nangji. Je nangtum osomar jo lason sonsi keklem kechokche, kedam kechokche, kecho kejun kechokche sa inform nangji. Seta without a guardian, lapen ladak asong ta do-o, KSA atum ta do, lapen prekjam prekjam itum tebok het kethana do. Halahai alongsi itum chokche osomar an ajat ason tame itum hodai nangji. Laso pen aphi un-edet hala kapreklo. Tame itum non lapu bang alam kopine alam pen lason tangho polem pen osomar aphan ke komatne arum kedo along dam pen chokdam aret hala kelam kali. Si non abang ke chijinso meme. Hala osomar abang ke non ta keso pu amatlo, ketheng ong keso pu amatlo, lasi non latum aphan ke doctor tame medical tame treatment bomlo. Lapen ahokpet alam abang ke tangho pu alam si non laso abang sai hor chodo. Tangho. Hala inut arloso do, halaso arloso abang ke alang abang pulo komatne asarmar pen kachingki kejui rap kethekdun long apotsi halatum ri tarlip damlo, arum along damlo, sap dam aret pu. Tangho pu bostu lo labang ke. Lasi dak abang ke police atum ta statement enlo, nelitum tame arjudunlo, dak abang ke thang alam ta ave. bang kethan, hala komane ajirpi apinan tangho kejoirap tangho pu kethan pen masi latum abang ke dampak ma thengdam hurhur pu ajat. Lasi ladak alamthe ke bel jang ta ave lalo. Lapen lason thaksi laso logot along abang ke, halaso video viral along abang ke Mukrang Bey ke-et amen ta endet. Halaso Mukrang Bey ke-et ke-en amen ke-en pon longdet abang ke lalo, labangso ajo abang ke latum, hala juntu latum room kedo room ahemphu abang abang avedet. Amat sang han ave pu ajoine masi latum an nangpacho pon tha pusi la chohang pusi nangthan. Nelitum than ta lasonsi nangthanlo, lapen thana police atum lasonsi chethan. Ma laso an nangpacho pon tha pu kachohang pen laso kepacho dam kepon. Kepon un ahut si an chodam longle pusi latum abang ke damlo. Jirpi bang athom pen inut bang room along dokok. Mat bahai, hala banghini abangsi an abang ke chodun. Amatsi hala room dokok ajirpi abangsi latum dampak ma thengdamlo, latum te pache-call toi pu ajat phone abang ke. Che-call non. Nangjirpi aphan non ma chehang non, amatsi laso phone che-call lo, chehanglo. Laso pen aphi abang ke room lelo, latum abang thengdun phitlo. Lapen thengdun phitsi aphi abang ke pache-call malo nangthondun pulo, osomar abang ke ahok alam si thanlo. Mukrang Bey ke-et pulo amatsi call lo, halaso call hur badu be alam abang ke lake rat ta chinilo, arjulonglo ke dei. La-an abang neli rui damdelo, lalo. Lasi la-an si ketheng je, room arlo un-an theng, sisa pen theng, aphu tame thenglo, theng dorde lang room pen bar phlot anta, latum tovar along anta ketheng, lason video si rat ketheklonglo non. Lasi lahai ke thedung a-crime pusi nelitum abang ke matha damni isi pen ke big crime lo latum ke. Lasi lason abang ke mo non aphi abang ke chomathathedet nangji. Lahai ke itum along, itum apirthe along mate social media chotai along ta lake akaheno. Lapen monit atum non ke akaheno si kacharli ke-ong, akeme charlile. Lasi uve kimi atum dopik, lahai charlidetji. Lasi lahai ke penang an akaheno bostu abang ke itum abang ke lahai achotai along abang vanvedet nangji pusi nelitum hui pen ke choningri pon. Lasi hala kechokche atum vek atum tame alangtum ta chesikarlo. Nelitum si chokchedetlo. Nelitum kechokche adim abang lalo. Amuk nanghanglo, nelitum abang nanghang masi da pulo, alam thang chinine pin pensi dunlo, latum ta dunlo. Pen ketheng kechok along abang ke dodun koklo pusi alangtum chesikar ponlo. Ta ketheng kechok vet abang ke inutvet. Lapen hala video ka-viral osomar aphan ta vanlo. Lapen adim aklong komat ma ke mane sop ta van ne vanlaplo. Lapen a-guardian ta dolaplo. Si non amat pini pen abang ke dak Diphu thana alongsi do-etlo. La formality mate aron ain ateng pen ke alangtum arideng si dokoklo, alangtum pensi ingsai ponpo. Halalo nelitum pen abang ke dove non rat aphan pachini abang ke. Ang pen ke amen abang thanthelo, athema amen abang nangpathan longledet jo. Hala arta alam dokok amatsi amen abang nangthan pelo, rat atum ta ning oiri, pen nanglitum media atum ta ning oiri. Arloso karjang inut abangsi, hala abangsi main lo, a-culprit lo. Lapen ari sangho atum do bang kethom, sarpimar banghini, okarjang banghini. Halalo. Lapen a-video tulidun abang ta, hala pinso osomar, arta avepin la 15, 16 arta angse. Halatumsi video nangthai nangthai pulo video abang tulilo, lapen ka-viral ta la ketheng abang mate amethang si chepa-viral lo video abang ta. Halalo, lasi kaprek aphan itum koi mo ave. Lahai abang ke un-an abang ke itum abang ke mesen, itum a-society, itum ahamphang aphan kemesen ni aphan le kadokave ta bor-i pon nang. Jate jan kaheno abostu abang ke itum hamphang along abang ke pajumput nangnelo. Halalo nelitum pen choningri abang ke. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.